Mamo, ang le tuma chaya khaila, nwng ano break up ro. Nwng ano break up ro. Bo bwrwi mal, kekhek kosok kula thaijak nwng bai tongnai tong. Tokti kolsa gunatar hai lui bai. Hello guys, phaidi, phaidi, phaidi. Phaikha so, bahai tong ba. Hingke norok puila sema gana video ni title tei thumbnail nugui. Ang tini sabono suini khikrung motom surina thang tong. Disclaimer dolrok. Puila no sai rwo, video o onek kok hamya rok ongkhornai. Abono dolrok norokni earphone tongkha khe earphone thubui nadi. Hingke phaidi dolrok, chwng puila nailaino. Pun sipak khor mukhang jat no. Ko nugui mankha na norok. Tai chwng bini thwijak channel ni phaisingo mokol di nailaino. Omo da, omo da, bumung tamo? Lui bwtwi sarok king. O twi disturb wng thangkha. Channel ni mung N.IBS King. Hingke phaidi dolrok bisi kokno sayawai direct video naiphaiching thanglai sinai. Hello, baya song mare kiching song hingke chwng tini. Hello, boro tong no agui. Hello, baya song mare kiching song. Ang tabuk no phaio, lui bwtwi sarogoi. Tamo sana nai hino nwng, tamo sana nai. Hello, baya rok, mai kiching song. Tamo no sana nai nwng. Kono roast ma khaisinai. Ang roast khaiya hin wansuk pasi an. Wansuk di, wansuk di, kaham khe wansuk di. Tamo hinkhe ang lai nupha ble. Numano khaiya nono kereng nai. Nwng nupha bai bihiya torko dina hinkhe ba. Wansuk nani no nangnai ble. Thoi maliya numa bwlam kotorni bagwi. Bawi rikha nono. Masono lama kacharo block sakhai. YouTube channel bumung kho Koyo Tripura. Hi, pun siba khor mukhang. Nono numa bati bugui por di maliya nana. Omono Tiprasa rokno Tripura, Tripura hin tongni da. Koyo Tripura. Hei, tok khoinai nono bang hai khe de phurung. Nwng manu phani mansa mansa nang khale. Tiprasa rokno nwng Tripura, Tripura hinbaiwi. Thawi risi di nwng. Maliya nono numani tola ni phaloi pori diwi. Nwng ba boro kasinai ba musuk bwsli nini brand bo. Bo tamang kaya, kaya. Bono ang do yakung yak khawai. Bokhorok musuk khikruk bising kai riwano. Kaya pho. Oi thangla thani da talangoi. Ara khak rohola bono musuk luitok twi. Suja kok sachi wano. Ang numana khana simi kao. Kaya pho. Tam jaga ka nwng buino roast khaijakna simi no kao ta, o ma. O ma. O lui bwtwi sarok maya numani hinla. O ma. Nogo kwrwi nini ma. Hala thanga tolani manwi. Sarik chanani marim kwrwi ni bagwi. Dol rok bo. Amsuk bai se bo bini ma no muitu manjak tongkha. Bo tamo ang bai batainani. Chennai monai nwng. Chennai ta batai di ang bai nwng. Ta. O ma. Nwng tam buchi ang so. O ma. Nwng kai. O ma. Eme, musuk bwchwlwi, numa nogo kwrwi hinsama khaniya da? Ango phalnani, o tolani manwi himani je. Berema kwrwi mui thoikya, nini nogo kok bang bwlasa. Pun sipak khor mukhang. Hingke hostel ni bwrwi rokni jangya pen khogo hinwi bo ano sakha ta. Oi, hingke nwng khoikya da ha? Nwng khoikya da? Amsuk chuno siya hai tamo tong di. O waisa nwng manjakma khe, dol rok, o waisa bo manjak kha bwrwi rokni hostel ni pen khogoi. Nini kwpal ani lwikhumo, hingke tei si. Nini kwpalo ani lwikhumo? O ma, sama kok si. Kok ang saya, bono sao. Dol rok, bini kwpalo se ani lwikhumo phu. Bah. O, muitu mankha, muitu mankha. O, waisa je no ano phai ani lwikhumo tabisna phama kai. Ang nangya roaster phu. O ma, dada no swrwngo, hero plan hero. Oi, kaham de tong bai. Are, lui bwtwi sarok men. Enthor bini jaga bo tongo. Ani jaga ang tong. Oro saboni sabo copy khaikha ba? Nwng roaster bai ek nangnai ta. Nwng ang bai se amsuk khe ma mang tongkha hinkhe. Enthor bai nwng roast khaijak hinkhe. Lui tok twi si lokhlai ha nangwi thangano. Le o video no share khai rwdi, lwikhumo sikmo hambai bayarok. Sabo bini bayarok ha, sabo bini bayarok. Hakhe ang bwtwi sarok men ni Instagram o thangwi bini reels ni comment o thap naimani. Chajaknai si kwrwi, hamjaknai si kwrwi. Hakhe comment o sapri, sapri, sapri. Omo da bini bayabrok. Ama. Dol rok bo tabuk tamni bagwi kabui tong hinkhe hinkhe. Choli liya borok ni business. Kalai kha o tola ni manwi o yong. Aboni bagwi bo tabuk kabui tongwi ko hai khe. Nini bwsala aswk de hai ang khna. Ni nwng hai mano wng sinai bile. Bahai khe le tei nwng mano phano chajak sinai ba. Hai khe khina hinwi thang thangoi. Lep nogo swi dakna namani video nai nai lui bwtwi sa sargo hinkhe. Ki hai khe ni nok ni borok nono hamjaknai. Takle bobo, ang single status da te da. Aw, nwng tei busule single, swi dakna na laimani, korai dakna na laimani, omono mang nai kam choli sinai bahai ba dol rok. Abono bo tabo toxic relationship o ongkho sinai phu. Oh, boni business kaham khe choli liya na. Oh, kupal. O kok ba degre nwng ano omo sadi. Nini business da kaham khe choli sagadi. Nini guna tar hali bwtwi bai. Kibi nwng tamo khana mani mar mar kopha kaham le bwtwi phal thaising. Nugade. Phunukgade nini income busungkha. Nini o guna tar suk lui ba ajimani. ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਮੇਲ ਜੋਲ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਵੱਖਰੇ ਬਣਾਏ ਮੇਰੇ। Hai, hari, hari, gonta 50 taka khai 60 taka rang ajima bai se boss oro. Phika phunukjak. Musuk mukha nini buma khanai nai kheno. Hoisiruk thangka bole. Bwtwi phalmang, phalmang. Naidi ko. Omo khai bo hohoro. Phiya sikang khikruk bising yak dada man lo. Nukha bwla bo norokno na. Sargo da dasunai ta bo. Mamo, ang le tuma chaya khaila, nwng ano break up ro. Break up ro. Nini bwrwi nono break up ri riya tong chungo bo naina thangya. Nwng chuno susa kok sadi. O waisa bridge tola swi gamna nungya da. In dol rok bono. O waisa ang dibri khiring khiring bazar ni phai tong phuru bridge tola o swi puma khorang khana o. Thangnai bela bo swino biscuit lepsa chari oi. Bo pen khugo ulo tamjani khai tongo. А есть под Оренбургом фонтанчик с чёрным дельфином и O amo khe tamungsa. O, tei masa swi kwtal nango ta no. Do anthini tei swi kwrwi kha, masa tongjak mani no. Dol rok nong norok swi tongkha khe contact khedi. Ko nela san tongmani khe da phat phat khedi phat phat. Wngya khe bo tiki maya wngwi tongmani posu pakhi rokno phano bo yak ri painai si. Natar hai lui phano bini mo kom temper gwnang hai si temper gwnang. И в жизни видеть лишь раз его доводилось. Tam samo last khe ali phima hai bukhana hai khari kela. O nung khaya sikang swini khitung hai khe tisao ta. O, chwng bujio, chwng bujio. Dol rok, tei waisa nai di norok. Лишь раз его доводилось, лишь раз его доводилось. Nugwi mankha na bwle dol rok. Ni, bo hai khe no khaina phuru khitung twi twi sama loi, bukhana bai tisai rikha ta norok no. Nugwi sima tong a hai khe twi twi sao hwnwi. Durga Puja ni choi jon ni sabo no reject khlainai sadi. Dol rok ang hai khe Instagram hap hap khe no biyang dokhol ni cherai bikhi bikhi rok ang borok ni buma khano naina sila suka hai khe ha hap khe no Durga Puja ni offer a sobo nang Durga Puja ni offer akai kha ta a. Langma tongsak, sago phan tongsak, nini bagwi simi. Naila borok mo mwchang cherai bikhi bikhi khayoi Durga Puja rokni offer rok hinwi rilayoi. Eko dong ang hai kheno phiyokna muchungya borokno. Nakari kha tini norokno ang. Khnadi kuya song, hai khe thangdi phaidi school o. Jora phaikhe norok haino seleng bai ano. Tabuk cherai jora o norok famous wngna tamo songjak bai di ang bai. Hingke so tini video amsa dorong situng dol rok. Video no bahai nai norok comment khe sana tapok di. Hingke video no ta phone like khe kungke tam khe tongba like khe di. Tei channel no subscribe khe kungke subscribe khe di jara katla phainai rok. Hingke so thangsi on dol rok malai norok bai haino hai next video katla thangka. Bye.